Chi stage ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯃꯐꯝꯅꯦ ꯁꯦ꯫ Aja stage sāki kaji, shakzāki kaji mafamne, mathālāk eina. Welcome to our beginning. Fazadra. What a beautiful. Oh my God. Side speaker leire. Sidesu, sidesu. Sida pamnaba. Kei no marriage taudu shi mafamsine, mayam yangbiyo. Yango sida chowki yam leire. Somdasu leire. Sochi kadala sang. Kharao kashao tamilu lek. Amen. Sokhili ithum, ada ching arada shiba, biba aka shiba, apui haolu leili. Atam kasāngkhala, leikashem sonaobing aram aramda, sāsāda atam chu khaina, apui milo kaji hi, maning kasak. Anong, kakanang kachai pungkum, kachi eina tangda. Mayar eina ngalāva, anili kashi chingranu, okpeimeiranu, ringphameida, parisomiranu. Kazakazā odi, Mariwui ningyāng kaung. Next photo kapke thaone. Arui presentation hili hithāda zanghaosei. Awo, ashama, awo khareli sokhami miki kajipa Mathotmili Hungyo, anala. Ching eina ngalei kasā, ithum kasā Varivara. Nawui lumashan khami chuilungli, naomayara eina naongalāva hili, nana okthui ngasakta, Proho Varivara, aja zimiksho ringphālāk kahaiya, Avā nawui ningkachāng mirin chili ringkhavai, nawui sokhami phungdaga, nawui sokhami chi mayākhuilaga ringkei, pheikar da, kathara ngalā shakazā atam hi, nana singkā khangasak kala hi. Let's go. Oh, my finger, you brought love like a river in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong. When I'm tired and weak, I could search this whole world over. Rimeikapta ithumwui Kasākhava Varivara chili ningkashi kachungkha midalei. Khangazanna morei kaphunga hikathālila, hikathā phākhamataiya zimiksho Varivarana ngarānkhami chiwui vang ningkashi kala khayāla masotla Varivara chili midalei. Khristawui mingli khayāshipai iwui administrator, nathum saikoralila ningkashi kachungkha midalei. Hina ngasoda aja ram hinala iwui khongnainaobing kala tangnaobing, ramnao saikorana iwui kasak chili phaningmilaga, apongwui member saikoralila kala chonchon chiwui shimkhurlila ningshiya, kala shimkhurwui eina ringphānāhaira kaji hi phongshokdalei. Ningshiya, hithāda aja zimiksho chonchon inili leishikhamina da phaningkhuira. Kachichā ram ngatei ngateida Ukhrulwui einala kala Imphalwui eina ram ngatei ngateida hithāda iniwui ringphāya, nathum saikoralila Varivarana somiranu kaji hi hāngkhangaina. Kala hina ngasoda ina Bible akha, verse akha pāshokngaiya. Chānsam kapi kasang 15, tuizā 17li hithāda kapihaidalei. Yangkharing ngaroklaga kathao mukka taithatlaga phāchāngrumki kajiwui vang, leikashi eina hanting hanrā sailaga phākazāna phāmeida kapihaidalei. Chiwui vang ithumna saikorali nathumna saruk khuimilaga mapung phākhangasak chiwui vang nathum saikoralila Varivarana somiranu kaji hi hāngkhangaina. Kala ina presentation na akha khani anilok mingaidalei. Khareli ili aja sakchāmi. Kaphung kālu kāthei, khai phālu phāthei, han semlu sāla sātheise, seba sālu sāthei jina. Kha ana masāda hi, tui mamatuithei jina. Tui khamatui hi ayi ngachilāk china athangla. Ithum chi khayeilaga room li pamlila ayi, i kathāda matuiki da khala, da ayi thāda kathir kahaina. Da chieina ina, ai, wuklung eina matuimalu, yaruina phaptāi, kaji da. Da ara mathālāk eina matuishok haira, chieina ningtakshok haira. Ithumwui phasāna darkar kasā, saikora ngarumsang khamiya kashak kazāla ngasāngasakmiluishitlu. Jishu Khrista mingli seihā sāda. Naobing, kala pastors ngarā, kathānabing, nathumwui vang ngarānmihai. So, ara, asom khalenwui eina rāda khalei shimkhur ngasotnaobing, apā ngarā, achon ngarāna, achonli leishilala, ara kathāona, khainao sāthuihaola, kala shim pongwuda ara shim hili, awui shim ara, awui shim sāki kajili rāzang haira, thānrāmi kahai nathumlila ningshi kachangkhat haira. Chotlala chotta, apam tālāk eina, yada ringphālāk eina nathumna thānrākhami chiwui vangla ningshiya. Ara achonli shim khamong masomiranglakha, awui anivana ali seihā sāmilaga, samngarokhuilaga, khamong chi somi khavai da, anivana seihā sāmihaoranu. Ara, achonna mukhon hi, ithum sāra kho, chi wa pumi nang soda. Anina, nathum thānrākhami vang, ayāwui eina, khongfu chak kathāda thānrāmida, apam hili achonli ning macheungsālākmara da, ngasopamda, yada pisanglagala, thānrāmilaga, yada support sāmikahai chiwui, ningkashi sāda sāma, khaungli, Tangkhulli chānao mang khavai da, envelope, thāda, marengkong kahai akha. Chieina. Envelope mareng sālala, note thākahai kha mareng kha, envelope mareng sāina. Chieina, anina hi, pānglan sāmihaona, nashili, nao na da. Aphok, sab chama. Aphok, no, sa hai, aphok. Loishile, loishile. Ware, hojikti yum hallage. Yang ane la. Iramwui groom bing. Pamsāro, nathumra. Ithum unggai.